Me olemme New Yorkissa, oma hotellissa, me olemme freaking Amerikassa. Te teatte, milläkä tegu on, kui te olete otsustanud siia videolle klikkida. Mina ja Laura alustame täna enda seiklust nimega New York, bitch. Parasti, mida ma tahan teile näidata enne, on kogu paperimajandus, mis me peame sinna kaasa võtma. Ma ei tea, kas te siit näete, aga nagu mul on selline glittermapike, mis ma ostsin eile spetsiaalselt selle jaoks. Need on kõik paberid, mis sul on vaja. Ma võin siia panna mingi nimekirja paberitest, mida nagu meie konkreetselt selle reisi puhul pidime täitma või printima või mis pidid olemas olema. Ja samuti lisan ma nimekirja asjadest, mida ma võtan nendega lennukisse kaasa, sellepärast et peale minu viimast reisi Itaaliasse, kus minu kohver läks kaduma terveks reisiks. Pidades seda kogemust silmas, pakkisin ma seekord hoopis teistmoodi oma asjad. Ma reisin seekord ka palju väiksema kohvriga, kui ma Itaaliasse reisisin, nii et igatepidi on asi kompaktsem ja loodetavasti tänu sellele ka mugava. Ja nii me asusimegi koos Lauraga Ameerika poole teele. Ma olen nii elevil, sest see on nagu unistuste reis, aga lihtsalt see stress, et sa oled Ameerikas nagu üksinda kohvreid asju nagu ilma vanematata esimest korda reisida on nii... See on su esimene kord on Eesti ilma vanematata? Üldse on mingi kolmas kord reisimas. Okei, wow queen, go up queen. Ma lasin teil oma Instagrami stories küsida küsimusi meie reisi kohta ning kui sinu küsimus selles vlogis vastust ei saanud, siis suure tõenäosusega räägin ma sellest kahes järgnevas vlogis ja otse loomulikult saate ka vahepeal mind veel tekkinud küsimustega pommitada. Lennukisõidus siis nii palju, et me polnud Lauraga kumbki kordagi nii pikal lennul kunagi olnud, aga üllataval kombel see ei olnudki nii hull kogemus, kui mulle terve elu räägitud on. Me saime ilusti 2 korda süüa ja ma pigistasin isegi mõneks tunniks silma kinni. Kuidas reidid nii suurt lennukit? Lisainfoks veel nii palju, et koos meiega oli meie reisigrupis kokku 15 inimest ja meie reisijuhiks oli ikoon Reigo Ahven isiklikult. Kui kellelgi peaks tekkima konkreetsem huvi, siis ma jätan videokirjeldusse ka lingi, kus saate vaadata, milliseid paketireise sama firma, millega me käisime veel pakub. Ma lihtsalt tahan tõelistele reisisellidele pakkuda ka reaalselt kasuliku infot. Ja peale 9 tundi lennukisõitu maandusimegi me viimaks JFK lennujaamas, kust kimasime taksodega juba oma hotelli. Me oleme New Yorkis, oma hotellis, me oleme freaking Ameerikas. Meie reisijuht siis pakkus välja, et mitte keegi ei lähe magama, sest muidu me oleme liiga jetlagged ja ta pakkus selle varianti, et me lähme selle jalutuskäigule. Nii et me nüüd lähme jalutama. Ma ostsin endale selle horsehair paela selleks reisiks, sest ma olen seda väga kaua tahtnud. Ilmselgelt talvejope, Doc Martensid, mis saavad nüüd tõelise testi seoses hõõrumisega. Ja ma näitan kiirelt ülevaate meie hotellis, sest mul ei ole ükski teine päeva aega seda teha. Siit tuled sisse. Hästi mõnus vannituba. Siit jätkad 2 queen size bedi, mis on väga üllatav. Ma arvasin, et meil on tegelikult 2 peal 1 suur voodi. Nii et suurepärane. Ja noh, siin sellised basicud asjad. Vaadet väga ei ole, siin on teine hoone ees. Ja hetkel tundub, et meil tuleb siin väga hubane Lauraga. Lähme vaatame New Yorki tänavaid esimest korda. See sõit siia oli juba andis väikse sneak peeki. See oli väga põnev. Nii et me oleme nagu Exceli tabelis. korra. Aga Laura, ma sooviks väga su päevasid emotsioone esimest korda näha linnapäevasel ajal, mis me arvame? Nii ilus. See on täpselt see nagu filmi soundtrack midagi pärast. See näeb välja, nagu sa oleksid otsa astunud kuskile filmi. Siin ei tohi kunagi seisma jääda või vähemalt nii meile räägiti, et kohalikud on harjunud väga kiiresti kogu aeg kõndima. Ja ma olen tõesti paksemalt riides, kui ma olen Eestis. Ma näen välja, nagu ma läheks suusatama. Ja hetkel me teeme täpselt seda, mida meie reisijuht Reigo lähme üle. Ütles, et ei tohi teha, ehk me seisame keset tänavat. Yorklased on reset saikod sellepärast, et nad käivad kõik nii õhukselt riides ja nad joovad jääkohvi. Excuse moi. Tulime hommikust sööma sellisesse kohta. Ma tahan see reis pöörata eraldi tähelepanuga söögikohta terve jõule, nii et hetkel tellisime chocolate chip pancake'id, maksid, ma enam ei mäleta, ma panen hinna ja kohe maitseme. Ja Laura tellis avokado toasti. Hommikusöök saab hindeks omale 7,50, sest me maksime koos 15% joodrahaga kokku $50 ja see tundub lihtsalt hommikusöögi kohta ilgelt palju. Jällegi, kui kõik kohad on nii kallid, siis ta oli väga maitsev ja hea valikuga, nii et... Et jõuda meie esimese päeva esimese vaatamisväärsuseni, milleks oli Vabadussammas, suundusime me Grand Central Terminali, mis oli juba ise täiesti omaette vaatamisväärsus ja läksime sealt edasi metroo peale. Ja selleks, et me üldse seal maal liigelda saaksime, soetasime me endale ka metrookaardi, mis oli siis $34. Sellega sai kõik vajalikud sõidud tehtud ja väga palju samme säästetud, nii et kui keegi plaanib reaalselt New Yorki reisida, siis ma arvan, et see metrookaart on hinna poolest väga hea mõte. Metroo kohta tuli ka teilt üks küsimus, mille kohta me reisijuht ütles, et New Yorgis on reeglina hirmul suured silmad ja see kehtib ka metroo kohta. Olles kuulnud kõiki neid lugusid ja näinud filme, olin ma kindlasti ärevam, kui ma Tallinnas number 3 Kadriorg trammi peal istudes olen. Aga kui see ise kedagi ei sega, siis tegelikult ei ole vaja muretseda ja metroo on siin linnas liiklemiseks lausa hädavajalik, nii et sellest ei saa väga üle ega ümber. Juba näeme kaugelt. Need avavad ikka tegema. Selleks, et minna Vabadussammast vaatama, on samasugune turvakontroll nagu lennujaamas. Ja seda ma igaks üks filmida ei julgenud, sest ma saan aru, et siin igal pool filmimine on selline väga slippery slope. Selle pileti hinna sees oli ka selle muuseumi külastus, mis oli minu meelest hästi lahe, sellepärast, et sa said nagu rest mingit taustainformatsiooni ka ja ma isaksin mõtlema, et muidu maksad nagu $23, et siin lihtsalt seista, aga oli informatiivne pool ka olemas, mis oli mega tore. Ja liigume kodu poole tagasi, sest väga külm on. Ilma osas ma üllataval kombel isegi ei liialdanud. Esimesel päeval näitas meie weather app, et feels like -18, mis on lihtsalt midagi, millega arvestada, kui reisida New Yorki jaanuaris. See on küll kõige odavam aeg, aga teistpidi on jällegi väga külm. Edasi jätkasime me oma seikluseid jalutades, sõime lõunad sellises vahvas kohas, kus me saime siis väga maitsvat burgerit ja peale seda külastasime 9/11 memoriaali ja suundusime uude World Trade Centre'isse. Kuigi selle ülemise vaateplatvormi nimi oli ametlikult One World Observatory, siis see keskuse uus ametlik nimi jäi mulle segaseks, aga soovi korral leiate kindlasti ülesse. Point being, me nägime seal väga ilusat öist vaadet linnale. Oli pikk päev, aga ma ütleks, et see ei olnud nii palju kõndimist, kui ma kujutan ette, et New Yorgis on. Me ostsime ka infamous Boomchicka Pop popcorni, mis ma isegi ei tea, kas see on enam nii infamous. Kunagi ammu sellest kõik rääkisid. Oi hea. Ongi magus ja soolane popcorn korraga, täpselt mis ma ette kujutaksin. Mis on hästi huvitav on, et igal pool lisandub siin tax 8,88%. Ja see ei ole ainult toidupoodides, see ei ole ainult poodides, see on teenustel, piletitel. Ehk näiteks meil oli seal World Trade Centeris 3 piletitüüpi. Meie ostsime kõige odavama, aga kui sa lisad sinna taxi, ta oli juba keskmise hinnaga, siis me olime juba segaduses. Aga meie metroosõit läks päris hästi, kuigi see pakkus natuke hirmu, või mis sa arvad? See oli nii hirmus. Meie reisijuht küll ütles, et New York on selle koha pealt väga hirmul on suured silmad tüüpi linn, et kohalikel on näiteks selline temperament, et nad hüüavad midagi tänaval või tõstavad häält, aga see ei ole üldse tavaliselt kurja mõttega, aga noh, võrreldes Eesti ühistranspordiga see on ikkagi täiesti teine teema ja natuke kõhe oli küll. Ma tunnen, nagu ma elaksin juba. Jaa, mul ka. Daamid ja härrad, tere hommikust New York. Täna on endiselt -11. See on selline hea proov. Sa tuled hommikusse, kelle sa kõnnid, sa tunnetad, kuidas on. Ja siis sa lähed tagasi tuppa, kohandad oma riietust. Me saime just ka plaani meie reisijuhilt, et meil on täna plaan minna MET muuseumisse. Rääkides reisigrupi plaanidest, siis meil reeglina oli ikkagi iga päev mingi plaan, mida me järgisime ja tavaliselt see oli pikem, kui me päriselt teostada jõudsime. Küll aga oli kõigil iga hetk võimalik minna ka omaette toimetama, kuigi mina ja Laura püsisime peamiselt grupiga, sest nii oli kuidagi palju lõbusam. Starbaks. Mõist asjade, kas teab, kuhu me lähme või? Seal on Starbaks. Proovime sinna või? Ma ei tea, kas see on lahti või? Teenindajad olid nii toredad. Nad olid nii toredad, et ei kujutate ka. Oh my god, kormas. Siin on nii nunnu koer. Appi. Võtta kolm. Ainus asi, mis ma hetkel mõtlen, on, et kui äge oleks Central Parki näha siis, kui on rohelised asjad on elus, sest ta kõik on väga nunnu, aga ma tahaks näha, kui see kõik on elus ja tärkab ja mitte talveunes ja raagus nagu praegu. kuidas Lauraga on, aga mina olen aktsepteerinud, et sellel reisil ma ei ole valmis saama New York City öö- ja õhtuelu kogemust kahel põhjusel. Esiteks on kogu see suurlinn endiselt veidike hirmus ja ma küll panen nüüd rohkem tähele toredaid asju, aga eelnevalt või no just nagu siia jõudes ma nägin ainult asju, mis tundusid hirmsad. Ja teine põhjus on see, et tulles Eesti ajavööndist oleme me väga sellel režiimil, et me kukume väga vara ära. 7 hommikul on mõlemal hommikul uni ära läinud. See on see režiim, mis ma tahaks, et mul kodus oleks. Ma olen otsustanud, et ma ei kavatse ennast halvasti tunda. Näiteks sellepärast, et me täna teist õhtud järjest ei läinud teistega koos džässiklubisse. Peale esimest korda päris USA hot dogi söömist me läksime siis, ma panen selle pika nimetuse siia, aga see muuseum, kus filmiti öömuuseumis, loodusmuuseum. Tuletan meelde, ma olin enne seda käinud reaalselt loomaaias. Loodusmuuseum on siuke asi, mida mul on nagu söögi alla söögi peal terve elu surutud. Kui me olime need 2 tundi veetnud seal muuseumis, mis oli natuke painful, ma tõesti olin nagu what did you sign up for? Ja kuna me olime nii kaua seal olnud, siis kogu aeg ma mõtlesin, et okei, me oleme nüüd nii kaua siin olnud, et ootame ära, kuni grupiprogramm edasi läheb. Kui te reisite koos reisigrupiga, kui sul on vähegi tunne, et see on see hetk, kus sa tahaksid minna oma teed, mine kohe ära, kõigustama ennast sellega, et okei, aga võib-olla see programm on rohkem selline, mis mulle meeldib. Kui ma oleks kohe läinud, meil oleks hoopis teine turnout olnud. Me käime pesus, soojendame konte, et teha seda homme. Kõike jälle uuesti. Selleks, et näha, kuidas meie seiklused ühes maailma kuulsaimas linnas jätkuvad, peate ootama vaid kolmapäevani, kui ilmub teine osa sellest vlogist, kus külastame MET-muuseumi, Chinatowni, saame väga omapärase kogemuse nuudliresto keldris lõunat süües. Ma ütlen teile ausalt, et reisidel jäävad sellised asjad kõige paremini meelde. Tšekkame üle veel paar New Yorki kohustuslikku paika ja katsume hea rahaõnne kindlustamiseks ka Wall Streeti pulli mune. Vot nii, näeme kolmapäeval.